into yobana uphuma kweyiphi organization and then kutheni lapha namhlanje? Okay, inkosi sisi wami, ndiphuma kwi-organization ebizwa Amadoda Qotho, i-community based NPO from eKhayelitsha eMakhaza, eyasungulwa ngonyaka ka-2021. Silapha ke namhlanje ngenxa yelukhwelo lotywala olusigubungeleyo eKhayelitsha kakhulu, lubulala ulutsha, lubulala abazali bethu. Imali ityiwa etywaleni ngendlela engafanelekanga, abantwana bayasokola, ngoomakhulu begranti nootamkhulu bethu babolekisa ngamakhadi kahle ngenxa yokutywala. So imbi into eyenzeka kwelaa tyala. So sithe xa sivayo singombutho uba kukho ikhwelo elinjeni, sathi masize ke nathi sizoxhasa yonke le nto eyenzekayo. Siyacinga uba nathi ngathi liqhinga elo loba bunyuswe ukwenzela uba abanye abantu bangakwazi ukubhenela bafikelele kule lizwe, ngoba ke xa ufikelela umntu wonke iyabetha because imali umntu wonke uyiwesta nje ngendlela enye. Thina ke silapha eyona nto ingamandla kakhulu, asiqali apha, besike sahamba nayo sapha kuthi naphaya ezilokishini. So siqonde uba masiphinde sidudulaneni size apha etawuni kuba kuziwa apha epalamente sizokwazi uba sizoveza izikhalo zethu. Okwesibini, siyilwa kakhulu into yokusetyenziswa kakhulu kweziyobisi nezinto eziselwayo. So lilonke xa siyiquka ke yi-substance abuse, ngoba eyona nto inantsibilidela kwiinto